Doas, mari kita saluna. Hamuak kadongan na hinaolongan di bagasan ni Tuhan Yesus Kristus. Hami parhaladwa ka besara sang sawah. Pasahatot tabe tu sude hamu. Ruas ni huriata. Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Namar pungodo hita sadarion di Minggu padua dung Epipanias. Nunga patar di hita Yesus Kristus Tuhani. Ibana do ni dokni si Musa di surat patiki. Jala pinabua ni aka panurirang. Ditada Tuhani idoho, ido didok topik ni mingkutta sadarion, ido tutu tahatidak kos jala ta porsa ido ditada debata do ganup hita, atong di joro hita tahihuto jala taulah malomo di rohana, tapasahak ma puji-puji tu ibana, raja tumi buli tabuhai ma parminggota marede ma hita. Mari hite-hite guarni debata ama, dot guarni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi perbadia, na tumapalangi do tanon. Amen. Madok moliate mahamu diamai, na mangaroro hita siya gonggoman ni haulomon, dan napausaton hita tu bagasan harajaw ni anak haulangan ni rohana. Haleluya. Ale Tuhan debata amanami na di benua gijang di papatar hodo di rimbar hite hatami nang do hami di halomboro ham rahite siapa nesami idosanami atong papatar ma di rim turohanami asa hutadahami ho jala asa hutangion hami suarani anakmu jala asa hujalo hami to di perbadia mar hite anak haulongan di roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari deita. Oh
mapatik di bata di minggu padua dung Epanias ima patik na padua do lapatanna. Dang jadi ganamu jala dang jadi sumanommu manang aha na di banua gijang doho na di banua toron di bagasan aik na di torong itano yang go tunggabe si sobaon manang siolowan. Dia do lapatan ni odo ikut dia biari rohata di bata jala holok rohata di ibana asadang jadi iba marsobatu sobaon manang tugana-ganaan mangido hanggo luas yani jaladang jadi oluat begum manang ulpuhan ni ada tuon jaladang jadi pos roha di ugasan paubiton ido sahakna atong rak mangido gugu mahita tuan debata mangulau patik nai ali tuan debata saya pargugui mahami mangulau na hombar tu patik mi amen maredehita. Serek marohatta tato pote baru satta tuado pandebata uhuta pangido haisani dosatta martangi yang mahita alea manami jala debata nami na di banua gijang para gugunya sudosan pardengkan basa doho jala rodi saleling deleng na do asini roham samar puati maroham di hajaton nami jala sai unang be ingot akka dosa nami ajo do hami mardosa maradupon ho jala jojo do hami sungguli hami rimas marhite sian panglasion nami jojo do mago pangirimon nami di agogomu na boy patupaon akan adengga di hami alani gabes sai olo hami suku-sukun tung terbain ma na dengga tu portibion Ale Tuhan Jehovah saya unang paingot-ingot panglasyon nami, unang alang asin roham, saya rupi mahami, ho ale Tuhan, na papatarhon hadiriommu Tuhami, bahwa ho di guru nami na narade mangajari hami, di padalanan ni guru nami, alay masa jojo dope hami dang mangihut tu na niajar hommu, ima alang hagogon nami, diadopami, ale di patah haton nami, palua mahami, jala sesa madusan nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan Jehovah satangi mapangiruan nami tuho unang tung pasobu behami di halomon pausak mahami tu hatiuron naung binuami tu portibion asapatun Tigor jala daulat hami merpangalaho bain hasangapon ni guar muna badiai. Amen.
mabaga-baga ni debata taring atuasan ni dosa. Songo sito na mangulu au ninna Tuhan Jehovah, tung nasolomodo rohakku mida hamatean ni perjahat, nalomodo rohakku mida hamamulak ni perjahati, tumandik ku dalanna, asa mangulu ibana, asa ngapom mari debata na diginjang. Amen. Mari kita. Hatani debata trupuk episteli minggu paduaun dung Epifanias imana tersurat di Pesalmen 100 ayat 1 ayat 12. Songonom hatani debata jala tajahama marsika soring. Ale Jehovah disulikit jala ditadaho doau. Manang mardalan-dalan manang murum au disege hodo au jala takkasu dibotoho akadalak kusudena. Tole siap pudi tole siap jolo dialiangi hodo au dada dilinggom tangammu do au. Tungtu dia ma terbahin ahu lahu maradopon todim, jala tungtu dia ma terbahin ahu ma purus maradopon bohim. Tung sura mangijam ahu di akka habung ni buah siang hari, lau songgop nian tu bariba ni laut. Jalatung surah hudok aholombon sabing ma mengukupi ahu jadi hati urod do borong ini humaliang ahu. Ima sahakna mertua maakkan atau mangiun hatan debata jalan opeosa. Amen. Mari kita.
dakko ma porsiao tai songona ti dakko ni dongatta sa porsiao di sadok portibion ra mahita madok au porsia ide bata jahuba ido amal para gogo na suatu dosan na tu mapalangi do tanu au porsia Yesus Kristus anak ni de Jawa Jahuba na sajarai imana tiwoni si Maria na gabe-gabea siaton di porbadia dan orang suabubuan ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman ni silatus na metarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua turu nang lamangulu di hari patulu na manaik tu surgo lahudul tu siamuni de bata Jahuba amanai pargogo na suatu dostani disima ibana pai mamula sogot manguhumi halak na mangulu do na mate au porsia di ton porbadia jaladong sada huria na badia huria hatoban ala Kristen akan badia do dasani dosa do di hatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate dohot yang luar sudah amen. Tabege mati ting ni uriatta. Oros mahadhita manginang. Tabege mati ting huria minggu paduahon dung Epipanias tanggal 17 Januari 2021. Topik ditanda Tuhani doho. Sada ruas nama ulang tahun di Bagasan Seminggon tanggal 17 Januari 2021 saat tanggal 27 Januari 2021 boy mata bereng di wartan naung tersedia hatan itu hatta madok sadelehom matuho sisu buturoham jala di pasaut nasa sakami pasal 20 ayat 4. Paduahon perubahan titing ulang tahun dimulai bulan Februari 2021 naneng ro titing nama ulang tahun nasa lelengon ima ruas di Huriatta na nama ulang tahun di Bagasan seminggu naneng ro diroba mai gabe titing nama ulang tahun di Bagas na saminggon pinabato tuita asa mangatusi mahita di sini. Napatuluhon para minggu di masa pandemi COVID-19 turuas ni Huriatta nama dohoti per minggu tahun pinangido asa hita turutima protokol kesehatan nang ditetapkan pemerintah do aturan 3M jala ni sosoho tu hita ruas ni Huriatta asa unang ma marpungu-pungu hita di komplek Gerja tahun andorang dimulai per mingguon songo-songo ni nang dung sidung per minggota. Napapaton jadwal per minggu bulan Januari 2021 buat mata bereng di sini mulai tanggal 24 Januari satu tanggal 30 Januari tersurat di titing. Sesuai surat edaran Menteri Agama nomor 20 tahun 2020 tanggal 3 November 2020 tentang penyelenggaraan kegiatan ibadah di masa pandemi COVID dimohon setiap jemaat untuk mematuhi protokol kesehatan yang telah ditetapkan oleh pemerintah. Napalimahon ruas na pidda. Nunga pidda haruason ni sian Huriaton ima keluarga amatta. Situ dapat silitonga inatta Magda Aryani boru tabunan. Dua dan nasida sian ulaya pitu. Nuaing maringanan nasida di Jalan Jaha nomor 71A Kalisari, Jakarta Timur. Gabe ruas ni HKBP Cijantung, Resok Cijantung. Saingket mana sida gabe ruas na mangulu di Huriana na didapoton na sida. Na paunopon acara bona tahun Huria 2021. Acara pertanyaan bona tahun Huriatta tapatu pada hari Senin menang bersugut tanggal 10 Januari 2021 masuk pukul 10 menang jam 6 sore. Ni papoto Twitter ruas dohot sude punguan kategorial. Songoni nang seksi-seksi pelayanan di Huriatta asaro maddohoti acara bona tahun ini. Napa pituhon ulos ulang tahun umur 70 tahun.
Songon nang di patupa huriatta ima pasaton ulos. Turuas nang marumur 70 tahun di tahun nasalpu. Di tahun non di patupa huriatta mamuse pasaton ulos turuas ni huriatta nang marumur 70 tahun. Sangkit ma marhiti ulanon lam tapasangap warni tuhatta. Na pawaluhon sumbangan di jala huriatta do tulu kotak sumbangan masker sian keluarga TH Sirait baru pengaribuan ulaya opat. Na pasian ruas nomor sahid. Ruas nomor sahid na di bagasan persahiton 5. Sada keluarga de sihite ulaya tolu. Nomor 2 inang de sihite baru siat turu ulaya tolu. Do yanak kondasida rian sihite dot Monika sihite. Napatuluhon anor sitorus ulaya sia. Nona sitorus garis miring Imelda baru nadadap ulaya sia. Nomor 5 nona sialagan baru siahan ulaya walu. Naponopon nona sitangkang baru sinaga Ciregar. Do yanak kondasida Tito sitangkang, Yosepin baru sitangkang, Jordan sitangkang. Nasida sian ulaya sia. Hatan itu hatta medok sadehon ni Jehovah do ibana di purumanna persahiton di pahosing hodo legeda lagena sudena di persahiton nai yang goahu nikudo asimaroham diahu ale Jehovah saya pemalam merwaki ay dapak hodo ahu mardosa pasal 40 opat 15. Titing pilihan na masuk di bagas sesaminggon ima tuhuria 10.535.000, tu pembangunan 700.000, tu pusat 736.000. Saterusna cajahama muse merhiti lembaran na ngarong tersedia. Sudah perhalado ni huriatta madok molatema tu sudah hita ruas nang mangaleon ha molatonna di saminggon. Songonima saat nititing di huria saminggon sa di pasipasut hatta may salutna tau las niroa di hita ruasna bas sangap doot na mulyaon di guwar ni tuhatta. Tabara dedeta las papungupilian tu ria katong sada A do sada B. Di
3. Terus ayat dulu. Dami ni dibata na sumurung siyan sa luhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Horas madihita sa luhut na. Mulyati ma di tuhata na paluasok kita marpungo di bagas jorona, apala di na pinarbadian na sadarion marningot songon na hebat do pakorhon ni sorimago kofiton alai buhita salu na hipas-hipas marpungo di bagas joron tu hatta di bagasan arion napa dua hora di bagas satu minggu dope tapaulak par minggu atau tu pukul sia 30 mungkin akaruas godang dope nasopola maboto siap pukul 10-an gabe sia 30 alania manginang itana bungu dison tapabua ma tu akaruas memuka tahun 2021 daun marpungu hita di permingguan arian pukul sia 30 songoni matabani informasi siak kami hurian itu hatta barita nauli sian hata ni debata tuhita di minggu paduahon dung epipaniason ima tanata surat di evangelium ni si Yohanes biddusada mamuka maisian ayat 47 saro di ayat 50 sada ujahama dihita jalata payutiut mari bagasan rohatabi torang ni arinai dinanaing laho ibana tu Galilea jupak sama si Filipus dungi didok Jesus ma madok ibana ihutom maahu alai sian Betsaida do si Filipus imahuta ni si Andreas do si Petrus dapot si Filipus ma si Nathanael jadi didok ma ibana didok ma madok ibana nunga jupang hami ibana nanidok ni si Musa di surat Patiki jalan na pinabua niya kapanuirang ima Jesus anak ni si Joseph na siyan Huda Nazaret dungi didok si Nathanael ma madok ibana tung tarbahen ma ro na dinggan siyan Huda Nazaret jadi didok si Filipus ma ro maho marnida dida Jesus ma si Nathanael ro manopot ibana jadi didok ma taringot tu ibana on ma sada halak Israel natutu naso marpangaci di bagasan nina si Nathanael mamadok ibana siya dia do di tadaho ahu dungi dia lusi Jesus ma ibana huida doho uju ditoro ni hau araiho adorang sorijo si Filipusi dopeho dungi ni na si Nathanael ma mangalusi ibana guru nami hodo anak ni debata hodo raja ni halak Israel dungini na Jesus mamangalusi ibana ala hudok tuho huida ho diturun ni hawarai ubana porsea ho idao mudope na sumurung siani laos ni nama natutusi tuturo na hudokotu hamu idao muna do mukkab banua gijang jala manaik mijur akka suru-suruan ni debata tumopot
anak di jolmai ima sahatna. Uriana hina holongan itu hata Yesus Kristus. Adong sahalak filsuf Athena Yunani na margoar Sokrates na mangulu di tahun operasu na pulusia 1300 sebelum Masehi. Manuarahon semboyan genoti seauton nomor lapatan kenalilah dirimu manang hata na tadda madirim. Di suaron ibana do semboyani jala di suraton ala Junani di pintu gerbang masuk hutan Asidei. Songkon sada dalan asa saluhut nasida manada dirina. Alana parbinotuad najina nasida hati hai bui mabain jolma dang manada dirina. Laptibo parbinotoan pangatusion gawe torop jol madang manada dirina. Tabana muse ala godang akka nanida nina humaliangna manang nadong di bagasa rohani ganu jol mai olo si pata dang manada jol mai di dirina. Macam denggado padohani amo kamang do tamakinang lumaw bihitan mangulu di partikia sinuaingon. Alani hamajuon ni zaman teknologi torop do hita jolma dang manada dirita. Alani na berorientasi itu na mangului akan record di Portibion torop do jolma dang manada dirina. Dang iboto tu dia pardalanan ning uluna ahana naing si ehana dang diboto hahurangan manang halubianna hagaliun do hasalanna manang istilah nuaing masa bodoh ujungna jumpa kita memusi padohan manusia menjadi serigala bagi sesamanya. Idom bae na mua kamang do tamakenang macedenggado taparohaon jala taulahon padohani manada diri. Jala ido naki edita buku editai tadai maaw. Tapang ido tu debata tadai maaw. Lagu lahu manoko tidosa di. Anggo padohani tadai maaw sa sitong na dang nasoy tadda di bata hita. Kita di bata do hita takkas alaya bana na manopah hita. Diboto do hita isi do hitaon. Sampai kepada hal-hal yang kecil dia tahu siapa kita. So na tapay tiyo na epistel ta pesalmen 120 ima padindangion hapor siyaw ni si Daud. Na macet takas dia hati dakon ni mana pa buah di bata na ulumobi takas mana di bana disalu pangulumito ning uluna maka tikina modo pe diboto di alata di bata do ibana di payu tiu di bata do hadirionna do salu akana masa di nguluna alani do hama kamang do tamakenang record do hita mananda isi do diri taon. Ido bahen mula dong halak na sumanada diri saya dong do parjup hata nama dok we nama agon so ita da diri na songon edenya kana poso songon si Mardani na lupa marama na lupa marina maida pugus maida susah songon ima halak na so manada diri na olu si bata songoni hitaon kita jolma na borhat siya ba na pasugit dong dapat kita na tajalahi di hutana riburon gabi ulo hita dang manada diri jala ido tu amo kamang do tamakenang topik ni mingguta namadok ditanda Tuhani do jala ido nataida di bagasar turpuk jamita sadarion bagian ni turpuk taringot tu na mangaleluya kasih siat do Tuhan Yesus jala
di bagasa 70 tahun napajupang do ibana do si Filipus. Jala molo tapay tihut barita tadi ngoto si Filipuson sahalak na Yunani do ibana alai marsaur do ibana do halak Yahudi. Jala di sada inganan di Yohanes bidu-pitu adong do halak Yunani nama yang pajupang do Yesus didapoto do ibana ala diatusira marbahasa Yunani molo tapay tiu songod dia panadaon na di Yesus jelas diatusi bana do natasurat di buku nabadiyai lasido natalida marite padohan na tu si Natanael alai molo taja di bagian nasing ujuro akan natorop hatiai bayu tiu Yesus jala malena sida surutna didok Yesus do si Filipus sia dia madapot hita si panganon asa leonota tu akan natorobon basuru mahalakom mulak eswadong natarbahin na di sada sisi songonima pado ibana taringo tu Yesus songonan ni atahon na tu si Natanael alay di sisi na asing songonima nasopola bagas haporsyaon na di panandaon ni Yesus taringo tu na boy Yesus patupa aka halongangan alay hamu kamang dutama kenang nanaing idaw tadi sida barjolo anggotu hata Yesus Kristus asing ni na mga luluya kasisiyan na alay diurupi do akana nipilit na gabi sisiyan na lahumanada dirina sa kuninang si Natanael dong dipabuwa si Filipus tu ibana namadok pabuwa nunga jupang ibana do Jesus na idok ni si Musa di Surapati kijala na pinabuhan niya kapanwirang ima Jesus anak si Joseph na siyan huta Nazaret anggo si Natanael idok ibana tung tarbahan maro na dinggan siyan huta Nazaret si Natanael molo lapatan ni Alkitabiah manang Kristenon goarna hadiah dari Tuhan. Taida do di bagasa diri si Natanael seorang yang jujur terbuka dengan apa yang dilihatnya. Ay memang dang mungkin jupang nadinggan di tengah-tengah ni huta Nazaret. Ay huta Nazaret dihaliangi ka huta mana ka bangso na soporsia itu di bata. Jala dietong aka panggonggomi hati-hai gudang aka pemberontak siani secara logika dapat roha do na idok ni Natanael alai dung pajupang imana do Jesus dung idok Jesus tu ibana omma sadahala Israel na tutu na somat pangaci di bagasan dungi didok ibana Muses sia dia tada hoau wida do uji toroni hau araiho adorang sori job si Filipus hidup ho dungi jupang Musa paduhan siya ni mana guru nami hodo anan di bata hodo raja ni hala Israel laos di baga-baga Tuhan Yesus Musa itu ibana idaom mudope na sumurung siya ni naing idaot tadu hamuak kamang dutang makinang ditanda di bata do hita saluhudna songon Yesus menanda kasisian na pinilit nai songon Yesus menanda akan na piniliton na sa kabisisian na naborhat siyan akar ragab ni ulaon alani rikot do hita mananda dirita takas dada marite parbinotoan manang pangutusian ni hapor tibioron alay lumobi marite hapor siyaon jalaido sa sitong nak amo kamang lutang makinang panadaon didirita ganup holaboy jupak kita na sikop jala sitongi molo denggan
parsaorat tado di bata. Dengan parjupangat tado di bata. Jalatahang ulu ni. Filipus pajupang do Jesus. Jala di do ibana do itu si Nathanael. Nunga jupang hami ibana. Mungkin hami na ido na do madisi si Andreas do si Simon Petrus. Nanido ni si Musa di surati. Jalan na pinabuhan niya kapanihirang ima Jesus anak ni si Joseph na siyan huta Nazaret. Parjupangan na do Jesus ala dijaha hata ni debata. Siyan hata ni debata ma gabi di tada ibana jala dia porsiay na ibana pabuat Jesus do ima na binaritahon si Musa do si kapanuirang. Alanya kamang inang di halomohon jala di pangido de batado siya kita asahita pe manada isi do diri taon. Jala mungkin terpatupa hitahi marite na olo hita marsaor do de bata. Nang patadahon diri na tu hita marite hatana. Yang gota pangido sa songon si Nathanael jala si Filipus hita pajupang do di bata asa tatada di bata pangiduan na berlebihan di naing mahutada diriku songon na si Nathanael do Filipus mariti parjupang aku do di bata ba dangado kita nabuy mamereng di bata di bagasatod diri ay molo Tuhan Yesus pajupang do akana sisiana do akana torop hati ai ima hapatar di bata itongatongan di portibion nuaing di papatar di bata do dirina tu hita mariti hatana do jala di leho do to di barbadia tu hita do hapor siaut asa dina manangihon manjaha mambigi hatan di bata gabe lamananda mahita di bata do didirita. Alanya kamang inang molo nang jupang dihita pananda diri na takas na sikop isi doaw ahado sakap do tujuan ning uluku di portibiot dang jupang hitai di bagasa dirita sa diri alay boy jupang hitai molo denggan sitong tikos parsaorat do di bata ido bahen iko radido hita kamang inang ngobi di masa covidon sopola gudang akau lauta majahatan di bata jala tauji mamajahatan di bata mamuka sian sada Musa satu pengungkapon na berbudi pican masa covidon depe jadi unang adong alasat tadang anu kita majahatan di bata anuai dila debata do suita partikian na subuh hita mula-ulau songon nasomal di tahun nasalpui o matikina tapar hasiang partikiat tamajatan di bata do ke keluarga isarani dalam memang ringgado si pikiran ni huriatai ganuk minggu bayanon ma ayat turpuk si jahaon mamuka hari Senin satu hari Sabtu si jahaon manugut si jahaon bodari Senin satu Sabtu bahenom mayon di tawarta jabati ay dak sudi hita dong napuna sa almanak hakabipi tahe akamanginang kan bahenom may alay molo di bahen huria pei bangunak kolan na di surato songoni tabuan manang tapoto ay dak sudi hita napuna sa almanak dalan na binahen ni huriata doi asa mangulu hapor siauta asa mananda hita di debata laos ima mangurupi hita mananda dirita napadua na mga kamang do tama kainang panadaon di debata na sitong sikop jala takas hobar tulong ni rohan di debata mabahan perubahan jala progres hamajuon diganup akana pajupang doho Tuhani
panadaon dak songo panadaon ni hita jolma. Alai panadaon nadong perkembangan, perubahan, hamajuon. Songo sinatanail, gabi adong hamajuon, progres ni panadaon na di dirina. Mungkin uju hudul-hudul sinatanail dituru ni hawarai merenung deh bana. Songo dia ma ni narohana. Ay habang so Yahudi hati-hati di bagasan gonggoman ni hala Romawi. Dala tentu saya dipikiri bana do saringot tu hata panirang di pada Narobi le parohon de Batama Penisias na paluab bangsoi sian saluhut aka ihot alay sa dirimang-rimangi maadigan may saut. Jala dinggad do songoni lahu mga rimang-rimangi salut akka baga-bagan di bata las iba daga bisitiron nang tuhita kamang inang itong-atongan ni hamaolon manang hasusana tadupi inorhon ni kopi sa pulsiyaon mobi di humaliang ni kelurahan Jagakarsa tahe sa idok do zona merah piga-piga inganan. Ba memang molo saya tapaluas do informasi mangarajai roha do pikirat bagawi biar rida. Ape imana iko sialota biar ni rohai ay molo mabiar hita gawi mo rumah imun. Baikon semangat do hita mangadupi. Asa unang roha pikirat dia rajai biar ni roha. Ido bahe ni konadong do dihita buhama dalan asa tahanguluhon tapauso-husor baga-bagan di bata. Ay molo jok tu hata Yesus Kristus saya na nganakku do hamu rasa roh ajal niya sayanganon. Songon dia mahita pauso-sohoni bahwa Allah menyertai kita. Saya na do nganakku do hamu rasa roh ajal niya sayanganon. Itu jaminan yang Tuhan berikan kepada kita. Baik konido nata na saya tapau sohusor bagasar roha. Ayang go si kofiton saya tapau sohusor bagasar roha belagabi Islam susah ita alani. Dalaido hamuak kamang do tamakenang molo ditotopo pipinata di bagasar tahun pemberdayaan. Di araho do hita asa hehe hita. Mariti hatan di mata parsaorata do di mata asal berdaya hita unang gabi halak nagali halak na tidak bersemangat iko berdaya semangat berdayahon ay nunga tabigi hatan di mata di bagasa 2 mingguon pinuji ma di mata aman itu hata Yesus Kristus nang upasuhot tu hita ragam ni pas-pasus ya banua gijang Allah telah memberikan kepada kita berkat sorgawi. Bayi mata naik ko si hanguluho nota si halasonota. Asa mariti gabi hitabe targoat ak kahalak na monang mangadupi sorry mago COVID sa pulusyaon. Tentu iko di bagasa parsahoran do tuhatai mahita terus asal jupang hamu hamajuon hamu baon dohot haulion hadengganon tu akatiki na mangiut. Jala di dokto hata Yesus musetu si Natanael. Idaom mudo pena sumurung sihani. Jala ido nekon terus manantang hapor siauta pakirimon nang holong ni rohata tutuhani. Alay dang na nang mamaksa tuhani hita. Alay na maimay mahon hasa saut ni hata na ido. Ido mbahan diajar ko Tuhan Yesus kita. Saya saut malo mo ni roham. Ito tulo mo ni roham di bata asa mangulu hita sudina. Asalam tu denggana parnguluata paitihu Tuhani di padalana yang nguluta di Portibion. Alay memang gua hamatian ajambar tadi.
Edang arujol mana mangulu dakke di baga-baga Tuhan Yesus tu hita mau dihapur sia ho au manotong mangulum di Portibio. Dang adongi. Jala unang hita berspekulasi tongoni. Unang tadok ngabur jauh Tuhan nang toko, ngamur jauh martangiang Tuhan. Dok segala macam ay muasa ikut songonon adu pakku. Dangi dak tusi arani pikiran manang hapur sia otak. Alai dilehot di bata tu hita partikian nang parnguluan nata bulson. Hamaol paru kilo da susah nang akan nasal luhut na masa di pardalara di nguluta di Portibion. Asa tatada di bata. Nagabi panoppa do salut na mangalo salut akan narikot di parnguluata. Na paloa sok kita marangadu piragam niya ka las niroha dot hamaolo na manang hasusan. Jala hita pe asa mananda hita didita. Pabuan na tinopan ni debata do hita. Pabuan na patuluson pasauton lomo nirohan debata hita di Portibion. Pabuan na ikot ihutonot ta debata. Disalup padalana ni nguluta di Portibion. Alanido amok kamang do tamakinang maulo di baga-bagahon di bata tu sinatanail idaom mudo do pe sumurung siani laos ima jamita tu hita saludna nangpe madalat hita di hamaolon manasusan na tadu pinuaing omma hatani di bata tu hita idaot tadu pe na sumurung bahayno ni di bata tu hita. Aladi kompos rohat tagala tahapur siai di bata. Nunang ganggu rohat si. Ngolo ganggu rohat tado ma tabay mahapur siau ku Tuhan. Tabay mapakirimok ku Tuhan. Asa margugu jala tarpatu paau mangulahon akan hobar tulo maniroham jala may mahon akan ulin nadinggan si patongonon di mata tu hita tu akarya ada mangut gajang do pesi dalanat tak kamanginang di tahun 2021 daon alai ommanay kotakas di hita lam manada mahita di bata naga na manoppa hita na parohok kita tu Portibion na marmudu-mudu nguluta na paluasok kita mengadupi ragamnya kahamaul manasusan jala hita pe naing matotok kita manada dirita marita na totong patupa parsaora do debata disalu pangulmiton ni nguluta jala pos marohata patupao ni debata saluhut akan naong pinabagabagana tu akan aporsia di bana asa hita pe tatagam ma akan ulin nadinggan di pardalanan nguluta di Portibion dumobi tahun 2021 daon di pasu-pasu tu hata maita salunna amin. Martangiang mahita moliate ma hupasata mituho ali Tuhan nang manarihok kami di hatam na badiyay na gabibohal ni partodion nami di hari na pinabadiamon asahami manada diri nami ala jumuluho mananda hami di topaho hami di parohoko hami tu Portibion niyak dileko salud akan narikot di ngulu nami nang akan na wadupi hami tonga-tonga ni Portibion marpinoto doho di sia lemang tadaho do takas roho perbagason nami manang songon dia hami alani asa sitong sikop hami mandalani ari-ari dungul nami patupao salu akan nahobar tulomo ni roham urupi mahami mari tito dim na badiyay asa hami pe radi jala olo
manada diri nami ganup marhiti na toktong patupa parsahora doto martangiang baca hatam na badiyay ay mariti hatam na hujahak hami so natasula di buku na badiyay hatam na hutangyok kami manang nahubigi hami ima dalan di hami asa manada hami di diri nami ganup unang paluwas akan na asing manggugay rohado pikiran nami gabidang hutada hami diri nami asima roham di hami aliamang lumobi akahamawlon na huadupi hami di partikianon alani sorimago COVID 10 sia gudang do hami gabi humasusa alani i jala godang rohado pikiran nami tertuju tu COVID 10 siaon unang paluas hami aliamang gabi didondoni manang rajai sorry mago COVID 10 siaon alai tordimi manguluhok kami saluhut na asa totong hami patupa parsauran nami doto marite na patupa parsauran tonga-tonga ni bagas majahatam na badiyay martangiang doto asalam manada hami dihadiriom munang dihadirion nami jaladang pasubuom mo hami mangadupi sa luhod na balotakas panandaw nami diho ng diri nami lehonom mo duto hami na umbalga siyan na huirip pami di padalanan ng ulo nami portibyon aliamang songon yang karuas ni huriam na patupa parminggua di bagas na sida ganup marite live streaming sayhoma na totoo mamasumasu mangalihon gogo do hay pason mga leon hiras ni roha asa totong patupa persaoran doto itong-atongan ni bagas nang songon ni aliamang aka ruas ni huriam na suboy rap do tami mamuji pasang apokot di bagas orom diari na pinarba diamon siala parsahiton binahen ni COVID 10 sia na dirawat di rumah sakit manang na isolasi mandiri di Jabu imama nami di Sihite ina nami Sihite Borsiaturi Ryan Sihite Monica Sihite ina nami Nyonya Sitanggang Boris Regar Tito Sitanggang Yosepin Sitanggang Jordan Sitanggang Anwar Sitorus ina nami Sitorus Boru Nadapdap ina nami Sialagan Borsiahan Dala gudang dope na sohuboto hami akaruas ni huriam seng sawaon na tongon marsahit siala COVID 10 sia manang akaparsahiton na hasing ali Tuhan tatap masyan habang samu dala surduk ko matangamu na badiyay mangaleon hamamalum do dahi pason tu salu akaruas ni huriami nang paluwas na sila marsa jala tumatangis manang gumali siala parsahitoni alay ikon tordimima na manggugoyhon na sida asa totong makirim babua adong doho ali amang nagubogo siyan ak kaparsahit na pinadupan na sida nabuy pamalupon jala pahipas na sida pusdorohan nami ali amang patupaom muri patuduhon hadiriom mutu salu akaruas ni huriam asalam porsiya jalam makirim jala mga sauko di saluhut aka panglumiton ningulu aliamang hupasatami mahuriamon tutangammu asahoma na mga ramoti marmurmuru jala mamasumasu saluhut aka parhaladum partohonan do aka ruas ni huriam patupaw naka ulaw pakubasyon di tonga-tonga ni sorimago kofiton sepata galido hami mamereng kondisyon alay tangotong ni hagalion nami patugu hapor siyaon pakirimon ng holong ni rohan nami tuho tangiho matangi ang ililik nami yon aliamang nahu pasatami hola di bagasan gowar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus siokop jala sipaluha hami amen taau homa hatan di batanaong tabigina king
Tapuji ma di mata maritendi marulup-ulup todiki laos tapapung mapelia padua ondo tudana sosial huria. Hurian itu hata mulia tema di tu hata na mangalehon hatana tu hita di minggu sadarion asa tung takas hita marnida na dinggan naong pinatupan ni bata ibana do nanido ni si Musa di surat ni patiki jalan apa pinabuannya ke panuirang ima Yesus anak ni si Joseph nasian Nazaret tahitom ma ibana. Dinasay toktong tahida ragam mi hamaulon di Portibion na mamain ganggu rohata madalani dot mangula aka siulaota sadarion tapapos ma rohata ala tarpatupa de batado na dumenggan tutonga-tongata unang mandili hita ay naing ukapon ni debata asini rohana jala suruon na aka suruan na lao paturehon aka narikot di ngoluta tapuji ma ibana nagabi raja gumonggom hita. Tatangya koma pilihan na tapapungon
Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut, si leon-leon na dinggan, dohod nasa uli basa na mauli utus. Upasata mi masian nan lihon mi tuhami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus ijolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, patibulhon harazaumu itonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marrohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami godang ni si leon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajaumu, say saud malomo ni roham, di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siapari, si sama dosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan, namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami, sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disondakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaor homa damena tutodi munabi. Amin. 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 Selamat hari Minggu Madita Saluna Amanginang. Taingok mamar sugut waktu madohoti pertangyangan bona tahun huria 10 walu Januari masuk pukul 6 botari di gereja. Horas Madita Saluna.